10 tugon sa mga manginginom. Dai tabi magparakulit habang nagiinom, ta bako ka na tabi aki. Luway-luway tabi sa pulutan, ta dai ka tabi sa pistahan. Pangatulo, dai tabi pagparahaluyon ang baso, ta may naghahalat man tabi sa imo. Bako tabi an Dodo. Pangapat, huni tabi na pangapat ang importantehon mong maukodan. At dapat dai mo malingawan. Magtagabakal man tabi, bakong puro ka sana istorya na dai man nakwenta. Panglima, dai tabi pagpaantoson sa payo ang ininom nindo, ta bako an ang saindong tula. Iyo. Ang ikaanom, magpaaram mag-uli. Bakong bibaryaan mo sana para nagpaaram kang maihi. Nata ta uwihi. Number 7, magtada ki pauli. Bakong magpahatod ka pa. Teka, nasukog kaan? Nakadigdi ka nganing sulo, tapos mapahatod ka pag-uli. Pangwalo. Huning pangwalo na pirmi mo tigigibo ang pagkaturog sa irinuman. Noy, Manay, dai ka tabi sa kwarto mo. Kaya, dai ka makikaturog sa bako mong lasnag. Yo. Number 9. Pag mauli ka na, dapat diretso na sa harong. Bakong maski sain-sain ka pa nagduduman. Ang pansampulo, huni tabi, ang halion nindo sa sadiri nindo ang pagtana kan saindong kainuman na mga siknit. Ta bako man tabi yan. Sutan. Ay, na mga parabuyong ini. Pag matawo-tawo, lintian na parasale. An pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Basta Bicol, Uragon.